Merhabalar, iyi günler arkadaşlar. Daha önceden yapmıştım soğan ve bal kürünü. Gerçekten faydasının olduğunu düşünürsem dedim tekrar yine video çekeceğim dedim. Ya da bilgilendireceğim dedim. Yorum kısmına yazacağım diye düşündüm. Ben tekrardan bir tane daha video çekmek istedim. Daha ayrıntılı bir şekilde size gösterebilmek için. Ve nasıl kullanırsanız daha faydalı olabiliyor diye. Ben birkaç defa denedim çünkü bunu. Öncelikle çocuğa normalde ilaç veriyormuşuz gibi, hani antibiyotik kullandığımızda sabah aynı saatte, akşam aynı saatte veriyormuş gibi sabah ve akşam olmak üzere veriyorum. Arada öğlen de öğlen kısmını da verebiliyorum, yani 3 öğün de verebiliyorum. Ondan sonra gerçekten faydasını gördüm. Ateşlendi. Ateşimiz 38-39 dereceye gelmişti. Ki biraz bekleyeyim dedim. Tabii ki ateş düşürücüsünü verdim. Ilık tuşunu falan aldırdım. Ama hemen bu kürü yaptım. 2 defa atlattık bu şekilde. Boğazını gördüm zaten. Şişmişti. Başka söylemek istedim. Başlayalım. Yine aralarda aklıma gelen şeyleri sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde orta boy bir tane soğanımız. Ama gerçekten faydasını gördüm arkadaşlar. Ve sürekli her hasta olmasında ilk bunu yapıyorum. Ondan sonra atlatamazsak hastaneye götürüyoruz. Şu şekilde. Kesmeden de yapabilirsiniz arkadaşlar soğanı tüm haliyle de. Ama benim bu sefer küçük kızım biraz öksürdüğü için ben bugün ona yapıyorum. Bu şekilde balımız. Kullanımım şöyle arkadaşlar. Ben bunu 1 saat filan durduktan sonra sulanıyor. Daha sonra şöyle bir süzgeç yardımı ile süzüyorum. Bunun kapağı var. Yine buna koyuyorum arkadaşlar. Yine dolabımıza koyuyorum. Kullanacağım zaman 10-15 dakika öncesinden çıkartıyorum. Tekrar geri buzdolabına koyuyorum. Yani açıkta durdurmuyorum. Ağzı açıkta olmuyor. Bu şekilde. Şöyle 1 saat falan durduktan sonra sulanacak arkadaşlar. Daha sonra bunu altına bir tane kase koyup şöyle kase koyabilirsiniz. Süzdürebilirsiniz arkadaşlar. Az bir şey daha bal eklemek istiyorum. Sabah akşam bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyem, kullandıktan sonra ağzını kapatın. Dolabınıza yerleştirin. Daha sonra kullanacağınız zaman 10-15 dakika önceden çıkartın. O zaman o şekilde
verin çocuklarınıza. Sizler de kullanıp faydasını görürseniz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Biz de denedik, faydasını gördük derseniz eğer. Ondan sonra kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Çok mutlu olurum. Bir sonraki paylaşımlardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun sürdükten sonra da çekmek istiyorum. Eğer çekebilirsem çekeceğim size.